Hürmetli редакция, һеҙҙең матур тапшырыуығыҙ беҙҙең өсөн ер йөҙөндәге иң изге кешебеҙ, тормош иптәшем, әсәйебеҙ, өләсәйебеҙ, ҡәйнәбеҙ, Мәрфуға Әхтәм ҡыҙы Мөхәррәмованы 65 йәшлек күркәм ғүмер байрамынан ҡотлап, күңел түрендәге иң изге теләктәребеҙҙе еткергебеҙ килә тип яҙа хат авторы. Ҡәҙерле кешебеҙ 1957 йылдың 28 июнендә Мәсетле районы Буранса ауылында донъяға ауаз һала. Мәктәптән һуң Дыуан районының Мәсәғүт педагогия училищеһына уҡырға инә. Һайлаған һөнәренә эйә булғас 42 йыл дауамында Мәсетле районының Оло Устин ауылындағы Светлячок балалар баҡсаһында тәрбиәсе булып эшләй. Әле гендә хаҡлы ялда. Атайыбыҙ Иҙелман Фәзрахман улы менән 41 йыл иңгә иң терәшеп татыу донъя көтөп, бер ул бер ҡыҙға ғүмер бүләк итеп, лайыҡлы тәрбиә биреп, оло тормош юлына сығарҙылар. Быйыл 12 йәшен ҡаршы алыусы ейәнсәрҙәренә лә матур тәрбиә бирҙе ғәзиздәребеҙ. Әле гендә улдары Өфөлә, ҡыҙҙары, тормош иптәше һәм ҡыҙы менән Калифорния штатындағы Сан-Франциско ҡалаһында көн итә. Хәҙер инде һәргәмебеҙҙең үҙ тормошы. Беҙ ҡәҙерле кешебеҙҙе, әсәйебеҙҙе бик ныҡ яратабыҙ һәм һағыныу сәләмдәрен юллайбыҙ дип хаттарын дауам итә ҡыҙығыҙ Айгөл. Әсәй, һин бик ғәҙел, нескә күңелле, кешеләргә һәм үҙеңә талапсан, тура һүҙле, һәр кемгә итәғәтле һәм кешелекле зат. Әле һаман беҙҙең өсөн борсолоп, фатихаларыңды биреп тораһың. Ҡәҙерле кешебеҙҙе матур юбилей менән ҡотлап, ныҡлы һаулыҡ, оҙон ғүмер, күңел бөтөнкөлөгө теләйбеҙ. Беҙ һине бик ныҡ яратабыҙ һәм һинән өлгө алып йәшәйбеҙ. Ғәзизебеҙ, һиңә ныҡлы һаулыҡ, оҙон бәхетле ғүмер, балаларыңдың, йәнсәрҙәреңдең уңыштарына төрөнөп, изгелектәрен күреп, яҡындарыңдың ихтирамын тойоп, атайыбыҙ менән бер-берегеҙгә бөгөнгөләй терәк булып, оҙон-оҙаҡ йәшәүеңде теләйбеҙ. Һәр атҡан таңға, ҡояшлы көнгә ҡыуанып, донъяның ҡәҙерен белеп, бәхетле ғүмер кисертип, изге теләктәрен юллай тормош иптәшегеҙ Иҙелман Фәйзрахман улы, улығыҙ Илшат, ҡыҙығыҙ Айгөл, кейәүегеҙ Бопал, йәнсәрҙәрегеҙ Сабрина, Камилла. Бөгөн һинең тауған көнөң, ағышланмаһын йәнең, ҡайғыларын онотоп тор, шатлығын күр донъяның. Ҡотло булһын тауған көнөң, яҡты булһын ғүмерең. Һандуғастар хәбәр итһен, ейенестәр килерен. Үткән ғүмер, иткән елтир